Tuchun May ni 26 Sunday caan te ah hi bantuk USA ram i ummi graduation ṭhaṭha nan tuah lio le summer nan luh kha te nan rian tam tuk lio te ah Bawipa na ka zaangfah ve i kan nupa in USA kan rak phan i tuchun ah nanmah ZBC Zophei Baptist Church nan service pi ah caan hmannak nan kan ṭhenhmi kan i lawm tuk timi hmasa bik ah vun chim ta ka duh. Cule kan pa le tunai nan chimmi te zong kha capo a lo ngai nain ka lau ngai. Vanram hmanh a uk khomi na vun ti bak ah khan cun ka lawm tuk nain ka ṭih taktak ve. Atu zarh chungah hin Laitlang lei ummi kan pa si rua ca ka kuat i Siapa na min hi vanram um vanram uk ma si vanram okay timi fiang ten rak chim law ti. E kei nih kaa thawh i vanram uk cu vancung pennak ka luh hlan ah min a si vancung pennak ka luh hnu cun vanram okay ka si cang e ka ti. Uk ti lon ka okay cang e ka ti. Lai ca na thiam lo ca si lai ka ti a si bak ve mu. Lai ca in cun uk si mirang ca cun okay bak ka si ko. Okay. E atu hi cu ramdang kalnak kip ah hin USA ka rat te hna hin khuaruahhar si. Mirang pawl nih Mr. Okay an ka ti bak cun Japan ah an ka ruah lengmang. Japan ka ruah lengmang. Japan holh man kan in chawnh lai an ka ti. Si lo eh si lo Japan holh ka thiam lo eh ka ti hna i okay cu Japan min pe cu ti okay cu Japan min si lo eh okay cu Mirang min si eh okay ka si ko eh ka ti hna i capo ah ruah lo pin ka min kha van ram aa ti sual i atu cu mi nih khan van ram si taktak rua te an ka zumh cang caah khan ka lau ngai mu i ka min zong hi Bawipa nih hlan lio ah khan ruah lo pin a rak thlen piak si lai. Ka min hi hlan lio ah kan pa le chan lio ah cun Laitlang lei ah khuate lei ah ram uk mi hna kan pu le mihrut hna i fa kan rak si caah mu cucu kan pu le mihrut ka ti ah khan nan ka theih sual lo ding ah kan nawl bak hna. Vancung pennak lei i a hrutmi nih khan kan pu le kan mihrut ka ti ve sual caah khan mu kan pu le kha porhlawtnak ngan pipi an rak i lak caah khan ram uk tiah an rak sak. Ram uk tiah an rak sak i ka hmet lio ah hin ram uk tiah an ka ti. Ka rak hrut tuk i ram uk tluk a hrutmi hi ahohmanh um lo tiah an rak ka ti lengmang. I ka hmet lio ah hin lam ka kal ah hin inn zong an hnin dih an ti, inn cung ka kal zong ah inn an hnin, lampi kal zong lampi an hnin ti si. Ram uk lam kal cu lampi zong an hnin dih an ti. Lampi hnin cu a um hnga maw thei hlah, asinain ka hruh tuk caah khan si lai ta lampi ka hninter khawh mu, lampi zong an hnin. Laitlang lei ah khin ka hmet lio ah Rangoon ah chuakmi ka si i Laitlang lei ka va tlun ah khin Laitlang lei nu le pa nih an rak ka chawnh ah khin ka nu ti le ka pa ti le ka ni ti le ka u ti khi ka rak thiam lo i cucu pa uk na dam maw ti aw aw ti hlah ka pa ti ka dam e ka pa ti lo ti aw ka ti ko aw aw le hlei in a dang ka thiam ti lo. Cucu Laitlang lei pi le pu le nu le pa nih khin ram uk cu a hrut tuk, a ni zong ka ni ti lo, a pa zong ka pa ti lo, a pu zong ka pu ti lo ti kha kan khua pawng vialte le ka kam pawngkam vialte kha ram uk a hrut timi kha media nih an thanh. Laitlang media cu u le nau nih chawnh pawl khan mu. Hnaring vialte khi ram uk a hrut tuk timi khi an thanh dih. Ka nu cu hnaring si, hnaring ka pu ka pu le vialte ka pu ka ti hna lo. Mara lei ka ṭang vialte ka ṭang ka ti hna lo. Mara lei zong ah khan ram uk a hrut tuk timi khan thanh. Kan khua zong ah khan ka pa le vialte ka pa ka ti hna lo, ram uk a hrut tuk timi an thanh cu siang ka kainak paoh a hrut tuk timi kha an chim lengmang. Tang riat ka kai tiang hi a hrut tuk timi kha thang dih cang. Cucu ka pu nih khan ram uk timi kha a thei lo, keimah kha pa uk nih a ka theih. Pa uk nih a ka thei. Cu ka pu nih khan pa uk a ti a ti nan khua ah ram uk timi um maw tiah ka hal. I kei nih a um ko ee ka ti. A hrut taktak maw tiah ka hal i ziah ram uk cu a hrut maw ti a cen hna ring ah hin ram uk lo hrut mi homan lo tiah an ti lengmang ee ti aw si maw si tak ee ka chim bak ve lo tang le kai kum si. Ka pu he cun kan ni le in kan va leng. Kan va leng kan ni nih cun ram uk tiah ka ti cam ka pu nih nangmah ma na si a ti. Ka pu kha lau tuk, nangmah ma ram uk na si ti ce. Ram uk timi pa a hrut tuk lai tiah ka hmuh an ka lau lai tiah ka ti nangmah na si a ka ti. Khan nu kan tangkua ka phanh cang ka in ka min ka thlen. Aho hmanh an ka thlen piak lo. Ka min ka thlen i kan siapa kha mirang ca a thiam tukmi rak si, Kawl a rak si. Kei kha tangriat ah khan mirang ca ka rak thiam tuk ve a let in. Rak thiam tik ve tangkua ka phan ah rak ka dawt tuk i siangnak ka va kal i Kawlpa nih khan ram uk kha a chim thiam lo yang o a ti. Yang o a ti, yang o a ka ti. Cu kei nih khan sia yang o ka si lo ram uk ka si a ti, yang o a ti. Sia yang o ka si lo ram uk ka si e. Ram uk. Kan nu sia ka min chim thiam lo zam ka min thlen ka duh rak thlen piak lo ti. Zeidah kan thlen piak lai ti bang yang uk tin ka thlen piak. Vanram uk tin. Okay a ti vanram uk thlen piak ko. Thil hi Bawipa na tuahmi si rua ta. Vanram uk tiah ka thlen piak i cu ni thawk in vanram uk ka cang nihin tiang hi a ka thlen piak tu hi Buddha bata pa nih a ka thlen piak. Khrihfa cu siseh a ka thlen piak tu le ka ruah ko. Khrihfa cu siseh cu nangmah te hna nih lautu pa, hriangpi pa, mihrut pa na mui hmanh hi vanram uk a lo lo. Zeidah kan thlen piak le a ka ti kho men. Kawlpa rak si caah khan a ka thlen piak. Cu hnu ah Thailand ah hin thongkhat zakua sawmriat le kum ruk kum sarih kum riat kum kua thongkhat zakua kum li kan rak um i Kawlram cozah kan rak doh lio ah khan kan rak tli kan rak tli. Kei ka Thailand ah kum li ka um ve. Thailand ka um pimi Laimi ka hoi pawl nih khan zu dinnak poah hin vanram uk na ningzak lo maw nangmah te hin vanram uk na ti na phor kho lai lo te zuri pawl nih an ka tong lengmang. Zuri pawl hmanh nih vanram uk ka simi khi an duh bak lo. An duh bak lo. Ka hoi le Thailand cu zuri lawng te kan rak si. Zuri nih khan vanram uk simi an duh bak lo. Atutan USA Bawipa ka zaangfah ka rak phanh tikah USA tu senior pastor tam deuh cu siang kan rak kai timi lawng te an si. CBC USA cunglei rian an pekmi hna pastor senior pastor a ummi vialte hi siang kan kai timi lawng te an si. Khakha Thailand kan tlik lio ahhin zuri hmanh in vanram ka simi an duh bak lo. Na min thleng zok na phor kho lai lo tiah an ka ti. Min thlen ṭhan cu a foi lo ee foi lo. Sinain Bawipa ka zaangfah i thongkhat zakua sawmkua ah khan Bawipa nih awi na ka auh. Ia tu cu USA phan mi hna nih khan Bawipa nih awi a chawnmi an um lo ee tiah nan ti za kei khat cu Bawipa aw zong si rua lai lo. A va si rua lai lo mu nanmah sin ka phanh ah khan cun nan ka zum ti lo caah ka chim ngam lai lo mu aw Bawipa aw si rua lai lo. Bawipa nih aw na ka auh i a aw khi fiang tung ka theih fiang tung ka theih. Cun ah Bawipa nih khin vanram uk vanram uk ti bang na ka au ve ram uk ti na ka au lo ve a mak tuk. Vanram uk vanram uk tin voi hnih bak a ka auh. Cucu a voi khat a ka auh ah khan zinglei pali ah ka au i ka hliah lo i ka tho i ka vaivuan i zumput ka kai i khua ka ruat i a sullam ka thei ti lo i ka it ṭhan i pali le minute 45 a ka auh ṭhan i cun kaa hngilh rih lo i vanram uk vanram uk ti si Kawl holh bak na ka auh min bel lo pie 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 lu ya ma ho bu ti bang na ka auh i Bawipa na ka zaangfah Kawl holh na ka auh zat hi Kawl holh zong ka thiam ngai cang mu Kawl holh na ka auh i atu cu Kawl mi lakah ka thlai Kawl holh kha phungki bantuk na si an ka ti a si a si men lai zate phungki phungchim mi ka ngai lengmang kan nih lai lei hrin ṭhan pawl cu phungki pong dum zong an duh lo phungki phungchim ngai zong an duh lo CD kal zong an duh lo te khuachia um dang ti an hrial lengmang an hrial lengmang kei tu cu phungki pong zong ka um phungki phungchim zong ka ngai CD cung ka kai dih Kawlram CD minthang vialte ka kai dih ka kai dih na ṭih lo ma an ka ti ka lehmi hna cu Pathian fa pe ka si cu ha biafang te a dongh ning cu na ṭih lo ma ka ṭih lo ka ti bak lo Pathian fa pe ka si cu asia CD khuachia an tong ah te ti Pathian fa CD khuachia na tong tikah a tei bal maw CD cungah ka dir i ka zoh i kha vialte minung hna kha Kawl holh in mu anna ka yong ci tu ka ti hna. Johan an hlei sarih a hme pakul ah khan hmailei zumtu hna tiah ka ti hna i ka zoh hna ah khin hell tla dingmi ka hmu bak hna lo ee. Bawipa na dawt tukmi hna cawnpiaktu ngei rih lomi ka hmu hna. Cucu vanram uk timi min te nih khan ma ka thlen hnga thei bel hlah mu. E cucu ni ni ah e tuchun ah nan sinah biatlangpi ka dar duhmi cu tuchun i hika hmun i cauk te i biafang a rami te hi ka duh tuk i zei ti ti si ahcun nan ka auh ahcun kan leh hna lai tiah kan pale nih nan tarmi te kha mu. Nan ka auh ahcun kan leh hna lai. Nan ka auh ahcun kan leh hna lai i a nganmi le a thukmi thil nan hngalh bal lomi hna kha kan chimh hna lai tiah biatlangpi nan tarmi te Jeremiah a ngan 33 a hme pathum te kha tuchun ah nan sinah Mirang holh ahcun call to me and I will answer you and tell you great and unsearchable things you do not know. A nganmi lawng si loin unsearchable things timi cu minung nih an kawl lengmang le an hmu lomi nangmah zong na theih lomi you do not know kan chimh hna lai a ti. Atu ah Bawipa kan zangva Kawl lak ka lut tikah tu Kawl lak ka luhnak cu kum 30 a si. University kan rak kai lio cu Kawlmi kan rak nautat tuk ve i Kawlmi he i chawnh le Kawl lak luh kha cu kan rak duh bak lo. Ka min hmanh khi ku chin an ti ka duh bak lo. Ku chin a ka timi cu i thong ta usih, leng ah chuak ta usih ti pawl an si ve cu mu. Ziah ku chin a ka ti ka min um lo maw? Ti si. Cu ka min hi bang yang o an timi a ngai ka ngai duh lo. Vanram uk si ko i bang yau an timi cu a ngai bang ngai duh lo. Ka min an holh a fiang lomi te hna kan keimah le keimah ka hrupi velh te hna ka duh hna, thong te hna ka duh hna. Lai lungput ah ka rak duh tukmi nih khan Kawl lungput kha a hrawh. A fuat taktak. Atu cu Kawl lak ka lut i tete ka va khan tikah Anih Kawlmi cu Bawipa na zaangfah hna i Hedu BC ah hnasalipa an ti. Hedu BC ah hnasalipa timi cu atu i vawleicung kan nunnak ah hin a herhbaumi vialte hi zeitindah ka phisin lai timi khi way of solving problems. Way of solving problems. American ah tu nan cawnmi psychology, philosophy, geography, history, scientific, chemistry, physics, biology timi vialte khi way of solving the problems, way of understanding the world mu vawlei zeitindah ka pemh khawh lai ka theih khawh lai zeitindah piannak ka phisin khawh lai timi kha mu a phun kip kha Bawipa nih a kan pekmi kha cawn thluahmah i pemh thluahmah i hman thiam thluahmah kha si. Moses nih Deuteronomy ngan 29 hme 29 tialmi cu vawlei cungpi hi ti Bawipa nih a kan chimh cangmi cu kanmah ta si dih cang ti. A kan chimh rih lo ma paoh cu amah ta si kan thei rih lo. Atu cu Jeremiah thum thum pathum hme pathum ahcun kan chimh hna lai ti si. A kan chimh rih lomi paoh kan chimh hna lai ti si. Atu cu Kawlmi lak ka lut i Heru Pisian salipa an ti cu vawlei cung i piatna vialte phisinnak solving the problems kha Buddha nih khan 24 in a ṭhen. 24 in a ṭhen i 24 kha na zulh dih ahcun vawlei cu na tei cang. Na tei cang. Cu a laifang ah khan a laifang te ah khan awiza a ti kan theih kho lomi a lai a um e ti. Cu a lai theih kho lomi cu Buddha nih ka thei bak lo ti. A laifang kha thei lo i a kam vialte thei dih. Atu ah a kam le cu si voikhat an beng ahcun an beng zat in na liamter lai khakha a lenglei cu si. A laifang i a thupmi cu voikhat an bengh ahcun ti bengh ṭhan ahcun a zinci sual lai caah khan naa benghter ṭhan lai ti si. Khakha aa thupmi. Cucu siapa an kan zawmtaih chinchin lai lo maw? Voikhat an kan bengh hma an kan zawmtaih tuk cang lai. A voi hnih i benghter cu kan cung an kai lai lo maw ti Bawipa sin kai chinchin hna seh. Voi hnih an bengh ngam hnu ah na duri ma an ti ka duri na tin voi thum in bengh ko seh. Khakha aa thupmi vancung pennak. Vancung pennak cu aa thup i ti vawlei mifim nih an hmu kho bak lo. Buddha bata i a laifang khan awiza ti. Cucu an hmu kho lo. Kei nih kha a chunglei kha Bawipa nih a ka hmuhter tikah fawi tuk in ka hmuh. Fawi tuk ka hmuh tikah anih nih kan hmu kho lo ee an ti ka le a fawi tuk ee ka ti hna tikah khoika na nga ti Bawipa nih a ka chimh. Call to me, I will answer you a ti. Rak ka au law kan leh hna lai ti. Kan leh hna lai ti. Zeidah kan pek hna lai ti si ahcun I will tell you kan chim lai great and unsearchable things you do not know na theih lomi kan chim hna lai. Atu chun cu Johan ngan 14 ka van chim to lai mu. Johan ngan 14 ah hin ti. Johan ngan 14 a hme pakhat in 28 tiang hi cheukhat cu a zatin rel lo a lai fang te lawng rel lengmang mi ka hmuh hna. Cheukhat Johan ngan 14 hme paruk te lawng nih put. Cheukhat Johan ngan 4 hme 12 te lawng nih put. Cheukhat Johan ngan 4 hme 26 te lawng nih put a dang khan kal tak dih. Kei kha cu kal tak lo tein zeiti nan thei bal lomi kan chim hna lai timi Jesuh nih zeiti nan thinphang hlah u ti bak ko. Do not let your heart be troubled. Nan thinphang hlah u kha a thin a phangmi lawngte vawlei cung hi ka khuaruahhar. Kei Rangoon ah komi voi kham ka thinphang lo. Rangoon ummi kha a thinphangmi lawngte si ka fung hi. Zingkan zan le tiang a lut i siapa thla na ka campiak ta kho lai maw ti elo zei dah kan campiak hnga ti kan innchungkhar ah Satan rian ṭuan hoi cang hi te cu Satan cu rian tam tuk i zei na ṭuan man hoi cang. Ka vapa he kan i thei sual ka fapa kan i thei sual kan innchung mei a kang hoi cang. Satan hi Satan hi kan kan dawi piak. Satan si lo e kha kha nawl nan ngai lo caah si a si lo Satan si ko e a si a Satan cu innkip ah a lutmi cu zei voi khat te na minute pakhat ah innkip in na luh man a pum cung ah ṭhen zakhat a ṭhen man. Nawl a ngai lomi hna nih khan nawl an ngai lomi theitlai kha Satan an puh. Satan an puh. Atu lio zong ah hin ZBC nu le vialte nih khan Satan an puhnak Satan khi ZBC a ra huam ti lo. Nan puh tuk cang i ka ba tuk ya ti khuin a lak. Khuin a lak ko na nawl a ngai lomi hna kha Satan a si lomi nih an tongh ṭhan hna. Nawl ngai lo theitlai nih a kan hrem. Joseph cu Egypt ram ah amah pakhat te lawng sal a si nain ahohmanh an hrem kho lo. An hrem deuh, thluachuah a co deuh, an hrem deuh, thluachuah a co deuh, an hrem deuh, thluachuah zeitik hmanh ah Satan nih a ka hrem a ti bal lo, Satan nih a ka hleng ti bal lo i nawl a ngai lengmang ko i a nawl ngaihnak nih khan a cawi deuh lengmang. Hrem timi vialte cu ti nawl ngaimi ca cun cawinak hleika steps to go upward. Chokainak hleika. Nan thinphang hlah u kha na theih bal lomi kan chim lai a ti. Siapa kan hmai ah hi tluk Satan rian ṭuan mi zia nan thinphang hlah Bawipa na ti a ti. Satan rian a ṭuan lo. Nawl ngai lo nang nih an hrem. Curuangah pei Moses nih Deuteronomy 28 ah zei a ti? 28 hme pakhat in 68. If you fully obey me and carefully follow my decrees, ka nawl ka nawl kha nawlbia si lo mu nawl cu nawl ka nawl kha fully timi cu lai hon tling tein ti kha cu a tling kha cu full si lo mu khat kha full si mu ka nawl kha khat cikcek na ngai lai i ti carefully follow my decrees ka nawl bia kha ralring te na zulh si ahcun kha zei ti Satan nih an ṭih lai ti lo. My decrees, Satan will be afraid of you ati lo. Satan will not come to you ati lo. Satan will have no power you on you ati lo. You will be you will always be at the top kha. Satan nih an thlak lai zong ti lo. A cungah na phan ko lai ati. Satan nih nawl ngaimi hi zeitik hmanh a hleng kho lo. Hleng kho lo. Nawl ngai lo cu thlennak cungah phanmi hna, thlen foi tukmi hna. Nu le pawl nawl nan ngai lo ahcun nawl nan ngai lo cangah nan vale khi tlangval a ngei lai tiah nan ruah colh ko lai. Nungak hmai ah na dam ma a ti khin na min hmai kan zoh i na duh ko khah nan ti colh lai. Nawl ngai lomi nih nu le thlacam piak har ning hi an vale nawl ngai ding lawngte thlacam an ka fial i anmah nawl ngai an fial lo. Ka ba bak ve. Kan nu le pawl nan kan fialmi hi mu amak tuk e pastor zong kan lo cang hi mu. Zeiruang mah va le nawl ngai ding lawng nan kan fial. Nangmah na ngai ve lai lo maw ti siapa kei cu hau lai lo e ti. Va. vale nawl ngaiter fale nawl ngaiter le vale nawl nu le thlacam piaknak vialte cu vale le fale nawl ngaiter ding kha Bawipa rak fial piak lo ti si. Bawipa fial khawh si lo Bawipa nak kan fialmi kha kanmah nih nawl ngaih ding si. Cucu Jesuh nih nan theih bal lomi a ngan tukmi kan chim hna ti nan thin phang hlah u ti su. Atu lio ah Kawlram ah cun mu Pentecostal timi thlarau lei a ṭhawng tukmi bu kan um i Pentecostal timi cu kut thliar in hlasak mi chin kha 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 Pentecostal pawl i kal ning si. Oh, Pentecostal kan ti lai mu. Pentecost ni kha kawpi a tuahmi hna. Pentecost ṭhawnnak a la kho lo men tampi. Pentecostal timi cu ti Pentecost ni i Thiang Thlarau ṭhawnnak kha zultu 12 le minung 120 le miphun kip in a rami Judah mi pawl vialte nih an tonmi kha ton ve a duhmi hna an si nain kha hna kha Thiang Thlarau ṭhawnnak rat lio an ṭhawnnak an comi kha co an duh ve nain atu cu a pungsan kha kan lak i a chung ṭhawnnak kha kan hmu ti lo. Cutikah cu hi zarhpi ni praise worship tuahmi Pentecost pawl kha an vun cam dih inn an phanh cang ka an inn cu khuachia umnak ah cang. Phungki zong kal ngam lo, seti zong kal ngam lo, phungki zong an ṭih. Ṭihnak in an khat. Kei nih zian an ṭih ti nai khuachia sia Satan sia an ti. Ah, sitak e, zia biakinn ah na sak lio khan min ah chin i zeizong vialte ka tei, Thiang Thlarau ṭhawnnak um na ti lo maw ti, biakinn chung lawnglawng si ko e ti. A leng ah cah hmang kho lo e ti. Pentecost ni i Thiang Thlarau ṭhawnnak a ratmi khi Peter nih a kalnak kip ah hman khawh. Stephen nih a tonmi kip ah hman khawh. Zultu 12 nih khan chun i tlangzang kho an hman khawh. Cucu minung teinak an hmang lo, minung khamhnak an hman. Ahohmanh an beng hna lo, ahohmanh an beng hna lo, ahohmanh an vel hna lo. Jesuh nih zeiti Pathian ka zum tuk a timi hna nih an in thah te lai ti. Vancungmi ka thlah lai i ka thahter hna lai ti lo, ti lo. Pathian ka zum tuk timi nih an in thah lai ti. Tli u ti, tli kho chung tli u ti. Ka duh taktak, kei zong tu ka tli bak ve ko. A nuam tuk. Pathian zum tukmi nih an in thah lai timi biafang ka von pemh ni kha cu ala ka pa tlik a nuam ning hi. Tli u ti, tli u la ti, Jerusalem lonh tiang tli u, Judah ram lonh tiang tli u, Israel pennak vialte lonh tiang tli u law ti, ramri nan lonh hlan ah kan kham hna lai ti. Pathian a ṭanh tukmi le Pathian zum tuk Paul nih a dawi hna i an tli. An tli Syria ram an phan. Paul nih Syria ram ah va dawi le va thah kha nawl a ngei lo. Israel mi pennak chungah khan Israel pennak um lo i Rome chungah Israel cu pennak si ti lo state hmete. Kha Israel lon in Syria ram kha kal khawh si lo. Rome uktu bawi lehhmah thut a hau. Curuangah Syria ram i dawi khawhnak lehhmah kha hal hna i ka va thah hna lai. Zokzok in ka thah dih hna lo ahcun Pathian nawl ngai lomi hi zultu hna hi an karh sual lai ti kha. Paul mit ahcun zultu hna kha Pathian nawl ngai lomi an si. Paul kha Judah lungput a ngeih caah Paul mit ahcun zultu hna kha Pathian nawl ngai lomi an si. Judah lungput ngeimi cu Jesuh Khrih khan zum ti lo. Ti lo. Judah lungput nih khan Jesuh Khrih a zumhter hna lo. Zeiruangah biakam hlun ah khan fapa biakam aa tel lo. Abraham biakam si. Anih cu Abraham tefa hi vawlei cung kan sang bik ti an rak ruah cang caah kha an sang bikmi nih khan vancung pennak aa thupmi kha hmu ti lo. Jeremiah 33 a hme pathum a chimmi hi biakam thar ka ser hnu ah timi si. Jeremiah 31 a hme 31 a zeiti biakam thar ka ser cang lai. Biakam thar ka ser hnu ahcun ti nuhmei zong khi na cawnpiak hau ti lo ti nuhmei chung zong ah keimah nih ka bia ka chiah lai ti ngakṭah zong na cawnpiak hau ti lo ngakṭah chung ka bia ka chiah lai ti mihrut zong na cawnpiak hau ti lo mihrut chung ka bia ka chiah lai ti khakha vancung pennak a chim duhmi si. Cutikah khan nuhmei le ngakṭah le mihrut sinah Bawipa a phuanmi kha Judah pennak chungmi tlangbawi le Farasi le Sadusi le law, teachers of the law, law a thiammi hna nih khan biakam thar an pep lo caah biakam hlun in an zoh tikah cun Pathian nawl ngai lo men lo. Nawlbia a zul lo men lo. Curuangah Paul nih an ci ka hmih hna lai tiah ti a dawi hna. Paul zong kha Bawipa nih Jerusalem a lonter, Judah ram a lonter, Syria ram tiang a luhter i Damascus hauka tiang lawng a phanhter khawh. Damascus hauka ahcun Saul, Saul tiah a auh. Paul cu meiceu nih a kai i rangcung ka tla ti bak ko mu. A lih lo ahcun a hmaan ko lai. Tu lio i kannih cu an tonmi an chimmi paoh kan zum lo cu. Baibal ah um lo paoh ahcun. Pakhat nih Bawipa na ka chawnh ti Baibal ah um ma? Kannih cu kan tonmi paoh khi daw Baibal in an check cu. Asia cakei nih in seh Baibal ah um maw ti na zoh ta lai maw? Cakei na hmai ra selaw, cakei ra selaw, Jesuh min dawi loin Baibal ah um ma? Na zoh ta lai maw? Asia Daniel kha te Chin kua chuan hlon lio ah khan Baibal ah ma zoh. Chin kua chung hlon timi Baibal ah maw? Darius nih a hlonmi kha dam Baibal ah maw Bawipa Baibal ah ka zoh ta lai mu an ka hlon hlan ah ti lo. Nawl a ngai an hlon ko. Daniel cu nawl a ngai tuk caah Chin ah chuan hlon. Sorry. A ka zoh tu na nan thin phang tuk cang i dusa deuh in ka chim lai mu. Aho man ṭih hlah mu, ṭih hlah timi te kha ka vun chim hmasa lai mu. Ṭih ṭihnak kong ka chim lo mu. A vun tla i mi nih an chimnak ahcun Chindeih khua chung an hlonhmi Darius nih Chindeih khua chung hlonhmi hna hi a hlonh tikah an tlak hlan ah khin Chindeih pawl nih an i cuh i an ti. An ke aa ṭhen dih, an kut aa ṭhen dih, an pum aa ṭhen dih. Chindeih pawl nih khan cheubang cheubang nih ṭhen an ei, an paw khim lo ti si. Paw khim lo. A thlatu hna nih cun khati khan an duh. Daniel kha vuk tiah mun hlan cang a tlak hlan ah phiu deih deih nih lak lai. Chindeih a ngan bikmi nih um a lak lai, a kut pahnih tlai lai, a nupi kha a ke pek lai, a fale kha a ruh pek lai, phip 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 pa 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 minute 5 Daniel timi ti lo kha kha an duh. Daniel cun lawng ngai tuk i a lungthin a thiang tuk i an hlan i a va tlai i Chindeih pawl kha thla an rak can lio va tla sual. Chindeih pawl kha revival an tuah lio rak tla sual i aa tong thiam tuk an ti lai ta. Chindeih pawl kha an lau dih. Lau dih. Ka zumhnak ah vancungmi ma phan hmasa Daniel ma tla hmasa ka thei lo mu. Ka zumhnak ah Daniel hlan ah vancungmi zong va tla hmasa sel thei lo mu. Cutikah Darius nih thaizing ah khan a lungthin a lo dih cang. Daniel a thih hnu ahcun Darius i a uknak ram vialte i dinnak hmual ngeihnak vialte kha a tla lai timi theih. Daniel cu di Babylon ah Nebuchadnezzar siangpahrang kuttang ah vunci chaw ṭuan i ti a rampi kha a dai dih. Siangpahrang pa kha a duhduh nung kho. A donghnak ah ramlak ah caw ah a cang kum sarih a khutin zong sau dih hram a va ei chung kha Daniel nih zohkhenh piak ko. Siangpahrang thar an thim lo. Ah kan siangpahrang pa caw ah cang cang i a thar kan thim lai an ti lo. Atu lio se ni thum hrawng a va sia kan a thar kan thim man cang lai. Eh kan kan sina pastor pa sizung ah mu a sai kho rok i a thar kan thim lai ti foi te. A sai ka nan ni cun nan tel lo mu. Ani cu kum sarih bak caw ah a cang i hram ai a kuttin vialte Saudi tiang kha Daniel nih hngah ko. Sualnak kol lo. Daniel nih khi zoh khi siangpahrang pa bawipa nawl ngai lo i khi a cang tian nemam lo. Kan nih cu siu si lo zoh khi bawipa nawl ngai lo khi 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 sarama cang cang khi a cei tuk khi kan ti lai mu. Kum sarih chung a tlaih piak ko. Bawipa na chim hnu cu Daniel cu e ti ko. Kum sarih hnu a rak kir lai siangpahrang cang lai ti Bawipa Daniel e ti ko. Kum sarih a tlaih piak. Tlaih piak. Baibal kan rel tikah kan nih hi vancung phannak lawng kan rel cang a fawi tuk cu. Vawlei cung pi daihnak ca rel usih law cu hmual a ngei tuk nain. Vawlei cung daihnak ca a relmi nih cun Baibal hi a sullam a ngan taktak, hmual a ngei taktak. Mino ca chinchin ahcun hmual a ngei tuk. Zeiruangah mino nih hin Baibal in kal hna sehlaw lampi vialte hi ṭihnungmi hmanh lo. Atu le American cozah nih Mexico len mu drugs a lut i an ti palik nih an chekmi ka zoh hna ka zaang an fak tuk palik pawl kha motor ka a ke zong an phoi dih a tang zong an phoi dih a bung zong an phoi dih kha palik te hi te rang te kan zong hi hi si an ti a nem mam kha si lo kha kha theitlai so si theitlai a hram cu mui si wa ei a duhmi kha hram so a ei duh ca rami su ei duh la ca lo cu 2004 ah Hakha khan revival tlung i Video zung vialte kha a zohtu um ti lo i video zung ngeitu pawl zei ti zohtu an ti lo kan khar en ti kha a zohtu um lo ca khar ko lai cu. Kon za dawn vialte kha ei tum ti lo kan khar dih an ti a khar ko lai cu. Pine yemhu pa ne chimi thong na minung nam ti lo i kau ti ka jai ti. Thong na minung ti lo ka man kau ti ka jai ti. Ni zan hi chung mino nih thleng i Hakha Konya saing a piu. Video saing a piu. Video saing i pa kha revival i video jai tu a cang. Palik bawipa kha rian a ngei ti lo i kau ti tuk. Misual a zohkhenhtu hna vialte kha an rian an ngol. Rian ngol. Mino vialte sual ngaihchihnak an ra i thong hnih pali i aa ngaichihmi vialte Bawipa nih vawleicung ram kip ah kuat. Vawleicung ram kip ah kuat. Cu ruangah pei kan nih te hna santlai lomi vawleicung ram kip ah Bawipa nih kan kuat cu anmah nih an kan auh caah anmah nih kan au hna hlah sehlaw ahohmanh nih kan au lai lo. Kha thong hnih pali mino kum 15 kum 16 kum 18 sual aa ngaichihmi hna kha tucu vawlei cung ram kip an phan. Thong hnih pali aa sual aa ngaichih Bible siang kaimi vialte Rangoon ah thong thum le zariat an kai. Thong thum le zariat an kaimi kha Laimi nih zei ti Bible siang kai te zo te lo pastor tuan te lai lo an ti hna. Pastor an tuan lo an kai ko hman ko. An kai dih hnu Malaysia an tli vawlei cung ram kip an phan i pastor an tuan than cang. Bawipa nih caan phanh tikah pastor pek ko pek ko. Bible siang a dih ka te kha cu an tuan lo. No lio ahcun pemmi tlawm ve caah hmual kan nei lo. Kan hmual ngeihnak kha thazaang ṭhawnnak kan i bochan. Asinain kan vun pemh cuahmah i chunglei ṭhawnnak nih a vun lak cuahmah tikah thazaang ṭhawnnak hi ti kan taksa le kan lungput le kan lungthin le kan thlarau ṭhawnnak vialte lakah kan taksa ṭhawnnak hi ti tools si a ti. Our body is the tool of our spirit. Kan taksa hi kan thlarau nih a hman dingmi te sawh si. Our body is a tool of our mind. Kan taksa hi kan lungput nih a hman dingmi te si. Our body is a tool of our heart. Kan taksa hi kan lungthin nih a hman dingmi te sawh si. Asinain cucu a hman dingmi te kha kan nih bawi ah kan chiah sual. Kan body cu a body is a good servant but a bad master. Taksa ṭhawnnak kan i bochan cangka in sal ah kan i cang colh. Kan taksa duhnak nih khan kan thluak kha sal a zuat. Kan taksa duhnak nih khan kan lungthin kha sal a zuat. Kan taksa duh nih kan thlarau sal a zuat hnu khan cun homeless ah kan i cang ko lai. Mino caah hmual ngei chinchin, hmual ngei chinchin. Cucu hika zeiti nan thin phang hlah u kha. Cucu zeiti I will teach you great things and unsearchable things. A ngan tukmi, a thuk tukmi, nan theih lomi kan chim hna lai timi cu nan thin phang hlah u ti si ko cu. Atu lio ah bawi vialte an thin phang dih. Mifim vialte an thin phang dih. Mirum zong an thin phang dih. A thinphang lo men lo. Bawipa nan thinphang hlah u law ti. Cu hnu ah cun ti, do not be troubled. You believe in God and believe also in me. Pathian kha zum u law keimah zong ka zum u. My father's house has many rooms. Ka pa inn cu ti room tam tuk um. Kha ni ni ah Kawlmi lak a luh tikah cun zei ti nei ban kan phan lai ti. Kan i Khrihfa nih khan hell ah na kal duh vancung ah te kan ti na kong kin tua chin la ngai ye tua chin kong kia ning lo chi le ma tua chim mun ti. Kan i Khrihfa nih kong kin timi khi Kawlmi ca cun sky hi si a niam tuk an ti. Sky timi kong kin them ma na bong tong se bong si ti le. Kawngkin cungah khan khuazing pawl i bung 31 um ri cu hnu ah cung bik kha neihban si an ti. Kan nih bono neihban kan kal duh an ti kha keimah nih ka timi hna cu neihban ah hodah um tiah ka hal na bama ma si bu an ti. Eh lo ti de le ti ma yau bu lo ti eh nan phan bal lo nan thei lo kei cu a phan bal mi he kan in thei. Kei cu neihban paisin hi ka pa si. The owner of heaven is my father. The owner of Nirvana is my father. The owner of Nibbana is my father. Nibbana a ngeitu hi ka pa si. Vancung ngeitu ka pa si, kei a fa ka si. Vancung kong hi ka pa nih keimah a ka chimh. Zeitin na theih khawh tiah an ka hal i ka au lak an chawnh hna lai. A ngan taktakmi, nan theih bal lomi, nan hngalh bal lomi kan chim lai tiah ka dak chim bak. An khuaruahhar. Cucu awiza timi na theih si an ti. Awiza ka theih. Nan theih khawh lomi a laifang mi hi ka theih. Atu nan theih khawh lomi vialte hi a laifang mi hi ka theih. Zilong ka pa na ka chimh. A ka chim lomi cu ka thei lo ka ti lai, a ka chim cu ka thei ka ti lai. Li ka chim lo sin a ka chim mi paoh ka thei ka ti lai, a ka chim lo ka thei lo ti lai. Ka vun pel Johan ngan hlei li a hme pakhat in 28 tiang ka rel i an thei bal lomi lawngte thei bal lomi lawng pakhat an thei bal lo. Vancung hi a ngeitu a um ti men thei lo. Boda zong nih thei lo. Boda nih zei ti I know ti vancung a um timi ka theih nain ti ka phan lai ma phan lo timi ka hliah lo e ti. A theihmi cu vancung a um timi a theih. Ca a ngeitu a thei lo. Kei nih cun a ngeitu ka theih. Zeiruangah ka cin caah ka theihmi cun Thiang Thlarau nih a ka chim caah le Bible chung ka hmuh caah. Mi tampi cu Bible chung an hmuh nain Thiang Thlarau nih a chimh hna lo caan zum kho lo. Curuangah pei Bawipa Jesuh nih zultu pahhlei nih a thim tikah khin a zum kho lomi a thim hna lo, a zum khomi te lawng thim hna. Cun a zum khomi kha vawlei mit ahcun ngatlaitu sisawh, ngunkhuai kholtu sisawh, zeihmanh authority ngei lomi sisawh nih khan an zumh i authority ngeimi vialte tlangbawi vialte le Farasi le cawnpiaktu ṭha le Sadusi nih khan an zum kho ti lo. A zum kho lomi kha a thim bak ve lo. A zum khomi te kha thim hna. Cu lawng ah kei university ka kai lio ah Bible ca ka har tukmi cu Bawipa Jesuh theimi a thimi pahlei ni hi te ka tuan kai lo ca ka zum kho lo. Ka har tuk ve. Bawipa Jesuh te ka tuan kai mi pakhat lal thim sal cu ka zum ko hnga, pakhat man thim lo. Ngatlaitu le ngun khoi kholtu lawng te a thim. Atu Thiang Thlarau le ka cawnpiak tikah cun ti a siang an kai lo nain a thukmi le a nganmi kan chim hna lai ti anmah nan co hmasa. Great things a nganmi le unsearchable things a thukmi le hngalh khawh lomi vialte kha anmah nan co hmasa. Co hmasa. Cun Bawipa Jesuh nih zei ti? Vancung pennak cu ti hlawhhlang hna le ngunkhuai kholtu hna nih an lut hmasa i hlawhhlang hna le ngunkhuai kholtu an lut hmasa i ti Matthai ngan 21 ah. Cun mak 12 ah zei ti phungbia cawnpiaktu pa kha na thei tuk cang nain ti vancung pennak han naa neih te ti a lut kho lo. A thei tuk cangmi kha lut kho loin nawl a ngaimi an lut. Tuchun cu Jeremiah 33 a hme pathum ah nan ka on kan leh hna lai. A thukmi le a lianngan tukmi nan theih bal lomi kan chim hna lai. Sihmanhsehlaw nan vun peh ahcun Jeremiah 33 a hme pakhat in pariat tiang nan peh si ahcun kha a chim lio ah khan annih kha Babylon sal an si lio si. Sal a si liomi kha khuaruahhar tukmi a chimh hna an khuaruahhar. Bawipa Jesuh vawlei a rak um hoi i Farasi le Sadusi le phungbia cawnpiaktu vialte le Israel miphun vialte kha biakam thar vancung pennak a chimh hna i an khuaruahhar an zum kho lo. An zum kho lo, an khuaruahhar. An zum kho lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak a rat tikah nan pemh te lai. Tutan cu Bawipa na ka zaangfah i America ka rak phanh tikah ZBC kan pale pawl le ZBC kan nule pawl nan rianṭuannak ah rawl thlacam mi tampi ka ton hna. Thiang Thlarau ṭhawnnak tongmi tampi ka ton hna. Khakha a thukmi le kan phanh khawh lomi a kan chimmi aw theih dingah nawl ngeih a congmi tampi kan ton hna i khakha kei nih cun keimah ka ton vemi thil lawngte si caah khan thluachuan ka hmuh. Thluachuan ka hmuh. Curuangah nan fale tampi kha khaka hmun ah an phan te lai i thluachuah hmun Bawipa nih a ka chawnh. Thiang Thlarau nih a ka hruai, Jesuh he kan i tong ti te lai i Baibal ah um maw tiah nan check si ahcun Baibal ah va um lo sual ah mu. A va um lo sual ah nawl va ngai u law va zum tuah u, nan ton ve ko lai. Sa Baibal ah maw tiah nan kal Baibal ah voi zakhat na rel tung lo ah khan cun Thiang Thlarau nan chawnh lo sual ahcun na hmu lai lo. Baibal Baibal ah Baibal khoi um ti tu cu a theih foi tuk cang. Kan hmet lio te ka tu rak kai lio Bible cang rak rel bal lo. Atu tu telephone ah khan phik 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 na sual lai. Dawtnak na ti lai an chim dih lai. Kha kha prophet si lo. Prophet si lo kha an chim tu pa prophet si lo. Pastor zong si lo. Google nih an chim ko hna lai. Google cu thawng ngeimi si lo. Asinain thawng ngeimi si lomi Google nih khan Bible ca hi a bai hat dih. Bai hat dih. Google nih a bai hat dih kan nih nih kan rel duh lo. Atu cu zeiti Johan an 14 ah biathli kan chim hna lai ti kan theih bal lomi a ngan taktakmi zeiti Thiang Thlarau ṭhawnnak a ra lai. Biathli bak. Biathli bak. Thiang Thlarau ṭhawnnak a ra lai ti. Atu kan cawnpiakmi vialte hi an chim ṭhan hna lai ti. Atu ah Bawipa Jesuh cawnpiakmi vialte ah ahohmanh an ṭial kho lo, an ṭial cawk lo. Tunai nan kan relpimi kan pa nan Johan kuat hnihnak a hme pakhat in a dongh tiang kha zeiti Johan nih ka ṭial duhmi tam tuk nain ka ṭial manh ti lo ve ti. Cahnah zong a um lo i cahang zong ka nei lo ve ti. Johan ṭialmi ah khan ṭha tein rak rel te law Johan kuat hnihnak a hme pakhat in dongh tiang rel law. Maw ka u ka nau hna ka ṭial duhmi tampi um nain ti cahnah zong ka nei lo cahang zong ka nei lo. Ka ṭial kho lo ve ti. Jesuh nih zeiti Thiang Thlarau nih an cawnpiak hna lai a ti. Cu hnu ah The Holy Spirit will tell you all things ti. Thiang Thlarau nih zeizong vialte an cawnpiak hna lai ti. Bible ca nih an cawnpiak hna lai ti ti lo. Thiang Thlarau nih zeizong vialte an cawnpiak hna ti ti nuhmei ngakṭah Laitlang ka va kal lio an ka halmi kan pale nih siapa nang cu Bible ca na rel i Bible ca tampi na thei i Bible Thiang Thlarau cawnpiak na ti a poi lo kan nih ca a thiam lomi hi te an ka ti ah ka pale hna Thiang Thlarau nih an cawnpiak hna lai ti ka khute kan i lawm tuk an ti mitthli tla. Ca a thiam lomi cu Thiang Thlarau na cawnpiak lo ahcun Bible ca relmi nih kan cawnpiak ahcun an lo cang. Zeiruang ah Bible ca relmi an timi kha a rel lomi kan va si sual ahcun kan ruah kan cawnpiak lai. Thiang Thlarau nih an cawnpiak hna lai. Khakha a thukmi a nganmi nan hmuh bal lomi nan theih bal lomi kan chimh hna lai. Biakam thar ni nih Pathian fa kan simi hi Buddha bata pawl nih awiza an ti. Awiza timi cu ti Mirang holh in cun ignorance an ti. A laifang kha kan duh lomi ti si. An duh lomi zei si nawl Bawipa nawl ngai in pemh dingmi kha an duh lo. A kawl in kawl in a cin in cin in a thiam in thiam dingmi cu an duh nain nawl ngai ngah dingmi kha an hmu kho ti lo. Bawipa nih kan thluachuah kan pek piak ko seh.